Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, Rumıniyadan, şeer Mecidiye, mında çoq qırımtatarlar yaşaylar. Şimdi küçük bir kontsert olacaq, azırluv başlandı, daa bir kimse yoq, apparat keldi, soundcheck, ses, men bekleyim. Nasıl olur? Pek suvuq mında. Bu qırmızı bir şey, köresiñiz, o bizni sıcaq, sıcaq bizge yapa. Bağçalarnıñ meyvaları bal ile şerbet, Suvlarını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşamadım, yaşlıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Men bu yerde yaşamadım, yaşlıma toyamadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Seniñ ardıñ tabanada utaqandan soñ, Qabırğanda et qaldırmamay, Sıdırğandan soñ, ay. Dört köşede dört çavlıq, Dört mıqlansın alay. Bizler şalıp küleyik, Halq zevqlansın alay. Bizler şalıp küleyik, Halq zevqlansın alay. Romaniyada 35 biñden fazla qırımtatarları yaşay. Mında bir köyde, Assanşı köyü, bizim yaqın arqadaşımız Kadir Sinay'ın lokantasındamız. Bizde qırımtatar etten olğan Bastırma. Bastırma, qoyun bastırması, qoyun bastırması, taze sucuq, qurutılmış sucuq, Kayseri bastırması, dana qavurma, qoyun qavurma. Hepsi helal bizde. Nasıl? Ne dersiñiz? Lezetlimi? İyimi? Yoq, tam qoy eti ya, ne qadar baq, lezeti emi farq ete. Kesinlikle. Kayseri bastırması eki ay. On kün sadece tuzda tutalar. Sonra. Aldanışadır bas meni, Körmesin közüm alay. Aldanışadır bas meni, Körmesin közüm alay. Ölsem özüm öleyim, Ölmesin sözüm alay. Bu Romanyanıñ merkezi, tarihiy Köstenceniñ tarihiy merkezi bolğan yerleri. Bu camini Romanya qıralı Karol yaptırğan, Qıral camisi dep aytıla, 1910-ncı senelerde qurulğan ve bu yeri o devirlerde Köstencedeki müslümanlığın da merkezi edi. Bu yerde Çauşesku rejimi yoq olğan soñra mındaki qırımtatarları bir birlik qurdılar. Bu birligin de merkezi de bu caminiñ yanında bu yerde edi, bu binalarda edi. Ondan soñ şimdi yañı bir merkez taşındılar, başqa yerge ketti. Amma eskiden bu eñ tarihiy bölgesi. İbrahim Temo mında gazete çıqarğan edi, şeyler çıqarğan edi. Bunda aşağıda evi de bar, şeyleri de bar, yaşağan yerleri bar. O ziyalı, pek bu bölgede yaşağan çoq ziyalı bir adam. Buna Enver Paşa, Talât Paşa, bir devirde Osmanlı devletine ükmetken paşalarnıñ da qurğanı İttihat Terakki partiyasını qurğan adamlardan birisi. Mında gazetalar çıqardı. Mındaki bu yerde yaşağan türkler, müslümanların inkişaf etmesi içün çoq büyük hızmetleri olğan bir adam. Seniñ qabrine gideceğiz. Bu Mehmet Niyazi de öğretmen. bilim adamı, şair, çoq güzel qırımtatarca şair, şiirleri olan birisi ve buralardaki bizim milliy ruhu uyandıran insandır. Ve bizim Türkiyede halen neşir ettiğimiz Emel dergisi vardır. Gelecek sene 90-ıncı quruluş yılıdır. 1 Ocak 1930-da yayınlanmaya başladı. Onıñ da isim babası Mehmet Niyazidir. Yani bizim buradaki milliy medeniyetimizi uyandıran insanlardandır. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı qardaşlarım, sizlerni sayğıman selâmlayman. Sizlerni çoq özledik, Qırımnı çoq özledik. Bu, maalesef, 2004 senesinden soñra Qırımğa kelalmaymız biz de, siz de ondan şığalmaysıñız. Zor bir durumğa tüştik. İnşalla, bu kelecek sene Alla yardımınan bu işğal altından qurtulır ve bir-birimizge qavuşarmız. Mecidiyede 3500 tatar yaşay. Önemli bir şehir. Romaniyada tatarlar yaşağan bir şehir ve tatarlarnıñ kültür merkezi sayılır. Ep Mecidiyede bizim milliy şairimiz Mehmet Niyazi yaşadı, onda ders berdi ve onıñ ruhunı devam etmek içün biz Mehmet Niyazi Kültür Dernegini qurdıq. Biz Mehmet Niyaziden, onıñ şiirlerinden ve yazğanlarından Vatan süygüsin, Vatan hasretin öğrendik. Ve bu yolğa, bu yolnı devam etmek içün bu dernekni qurdıq. Bu sene, er sene zaten, 30 Qasımda onıñ añma törenini düzenleymiz. Bir de er sene onıñ adını taşığan bir ödül beremiz. Tatarlıqqa çalışqan, tatar kültürüni tanıtqan insanlarğa. Aynı zamanda on üç Aralıqta Romaniyada yaşağan tatarlarnıñ milliy künü. Biz bu sene bu eki tane faaliyetni bir araya ketirdik. Neden sorsañız, çünki aramızğa bizim yolbaşçımız, efsaneviy liderimiz Mustafa ağa qatıldı ve Qırım tatarlarınıñ Dünya Kongressi başqanı Sayın Refat Çubarov qatıldı ve İsmet Yüksel bey qatıldı. Daa Kiyevden çoq ünlü sanatçılar qatıldı. Türkiyeden 15 dernek başqanları, Qırım tatarları dernek başqanları qatıldı. Er kes sağ bolsun, bek ürmet berdiler bu faaliyetke. Biz bu sene bu ödülni bizim sayğılı, çoq ürmetli yolbaşçımızğa teslim ettik, Mehmet Niyaziy Kültür Derneginiñ ödülün. Ve aramızda, yanımızda er zaman bolğan Türkiye temsilcileri boldı, Sayın Ekselans, Türkiye Cumhuriyetiniñ Baş konsul, Büyükelçisi Sayın Füsun Arabaz hanım ve çoqtan-çoq insanlar qatıldı. Epiñizge qatılğan içün, kelgen içün sağ oluñız deyim. Qırımdan qaçtan kettiñiz? Men mında tuvdım. Amma benim dedelerim dedeleri Qırımdan keldiler. Seni hatırlaysıñızmı? 1880, 90 onday, o 1800 senelerin soñunda. Mında yaşağan qırımtatarlar birliktemi yaşay? Birlikte yaşamağa isteymiz. Amin. Maalesef, soñ senelerde biraz bölünme başladı, parça-parça bolmağa başladı. Amma birleşmek içün, bir yol tapmaq içün bu künlerde toplaştıq, bir qarar almağa toplaştıq.